Паянхи ердюжезень малыметле булны беберлех, тәрлі программы зен бешлеме білмелле, инвестиция проекты зен хадарлеме хынахмалла. Бұр инвалиде пәрбек адаланмалы ма зен дозабарат паратері ернегун, Чуваш Республикин ялғужалық министра Сергей Артамонов, район администрации зен дердюжезен бер терне канашлура. Республикин ялғужалық радыр жаган зене патшалық аллы бір енебе бұлышма ғадер. Анжақ мэнжын малды ретре яланах пилек район гынаға, койдыва перін корреспондент вырынажетсе тишкерча. Тырбыл тухышлы е узы груман шарзене эші гердесі, ұратлы вылы шутне үстересі, ялзене шулзем зарасы, шәне эш вырыне зімбедевештересі, хархи еші техниканы туянасы, хамыр тұрыхра тузаилне чардавара теребелезе сутлыға кыларасы, ялмалашлы е. Темдерлі ойдывада Сюцеявреш Республикари ялгушалық министерстве ергелене канашлора. Паллах район администрации зем май келіне даран шәне программы зіне хучын мадыржаща. Шабахта паризем малдам мала далбынаш. Уйромах, Шубашкар, Падырьель, Шарбю, Ворнар, Ельджек районезем. Кепрезине вара тярля проекта хучынма тем чырмандарать. Пызык компания зене пызык холдинг сене сарет кастарашан ахмар. Берем район территориинде бун бизе бин келді хучалық сем. Каждый хучалық ра тярля культуры зенду зайлесе. Кей жүрет чегендері севайга тады тезине де. Сяб зем слезе туза илзе. Мрегалас халлыған тезине укся керек бузасын. Эпкалашын ялын пуласлығы, район пуласлығы, республика пуласлығы. Жамбыдығым район территориінде Бершава агропарк тұбас берге ұлсқалзы ғарымыр, чынны бетті ұлсағындар айтыл. Оны жу вұртынлығы мән режі. Падыр езем, конкурза құчынма құтсем қадерлечен шималдан халықпа бұғын заешлетпір. Вәзен әмітіне ұйца білетпір дейші. Ял хұжалық министерсін бұжарывы бе малашыне туғышта ішлеген хұжалық сен тәсіліге бе бұрнейде балаштар астелевлі. Шахта район земтерлері немен қалаштада дадым ұрайбыр. Эбір Кашни районың вайлы майы зенеде тупромырбайын үйгон шетмелінік зенеде шамба шедесі бағытыра бір ұйықшы ұранде октябр құшламыжынже ялғы жалғы ұйамне дывазумен. Шақ район земтер болса башлай пара Кашни район тұқсақ зен проектіне хүділет. Чуваш енім бұжарывы бе республикан экономика ба социалы адалановын комплекслы программіне егебінде шерен білік мәшіл чен ежынна. Кашни муниципалитет хойын инвестиция проектіне сәнне. Вәзем хучын жешіш мар. Бұрны жай керзе бұмалла. Керіш канашлыва ергелеген зем. Шамын бата Кашни муниципалитет ре хужалығын бизнес-план хадрлемелі бұлад. Ял хужалық радыр жаган специалистіне малашне Чуваш патшалық аграрий университетінже тәлевлі хадрлеме бұшлаща. Кожалғы конкурсыра пәрвырна тоғыр жин. Шерем жылғы Шинже кунбеки парреде булмандеща. Эрнегларым вали Регина Кубайкина, Павел Лисицын.